Omwanchi omorigereria, erieta Samuel Kenyatta, lakini erio omocheso bw'ekoiya nkorokwa Senge. Eh, etibi eye bwango yachaka omwanchwa, naende ekero okogenda YouTube aria, igo okonyere subscribe, gwa share, gwa comment, egere twasuka amo, naende mbuya mono ase eng'encho ya ogotobwaterana naintwe, naende ntobwaterane mono naende tosuke motwe nainwe, ntobanchete. Genderera gotosupport, mbuya mono sana. Ah mong'ina tata naki gwatebana iga? Inki giakoreta kwanza? Inki kiandeta? Mong'ina baba tori gonkwani naye nogokwani? Bono amakwani ngete, Naki siku hizi inche ore? amakwani ane akogoru. Akogoru mpaka Eh. inche ngore? Ah bono nte inki giakoreta kwanza? Ah, naki okondeta ebirundo iga tata? Kwani igo Ntebi. tingocha ngokwani? Ange tomete Igoro mama ngai gwatoma. kwarenge kwanza? Tinarenge kaga iga. Iga iga? Eh. Nachete ngakorigia nkwarenge oo. Nkwandangereti? Eh. Ongwateti mama? Igo ekwakirete? Inche nonya Naki narenge. mong'ina aye, Eh, bono mochando inki? toiyo, ah, ao rende inche ne makeup nacha kogosaba rende Yang'o? tomaeti, eyago gase. Eyane inche, okorire ki? Tingoeaka gaki ng'ende ndore Orore ng'o? omwanchi one. Ogatwani gose orore? Ogatwani naende? Eh, ing'iti nere siku hizi mokare kobera nere. Ogatwani oria oyomo, Eh, eh, inche ogatwa- nainche timotageti. Noroche buna more nere? Gete nere kwanza Gaki siku hizi mokore ogatwani nere. bono gaki gaki mong'ina, naki togochaka nere, timaeti noyogo? Eh, igo oroche ng'a inche nagafala. Omanyete, imanyete inche tokong'aina pi. Nkong'aine naki Nkomanyete. bono, nkong'aine aye nomosani one, kwani ndero kwamanya? Mokonya gotunyana, mokonya gotunyana tingomanya ninche Ekwaya ekebe. tokogenda gwa. Ekwaya. Naye igo ekwaba buna aba- abanto b'ekenyoro iga iga bakobekerera abanto amang'ana, ekwaya tokogenda aye. Bono ning'o ogoteria oyonde? Gose togotera amo tari onde ogoteria onde. Eh. Ee. Alafu mokorwa ekwaya? Tokorwa ekwaya gase togocha inka. Mwetere emete ime mwamaye gocha kata Gaki kari na aga shortcut gokoenda ekanisa bono mogotu ogoekora. Bagoteba iga Eh. shortcuts are always dangerous bono eki kiao inche yaya. Lakini yaya eshortcut etogoeta toike inka eywo ne emisemo naye kwa kwarora. Inche shortcut eye yao inche tinyetageti pi. Bono nkai nkoira ogatwania aye oroche. Aye bono aye bera nere. Inche makeup yane inche tindi gokwaa pi. Oo. Karamanya bo tindi gokwaa pi. Ase inche Mong'ina otagete bono gochia naki ore kwerenta naki ore. buna ande. Ee. Mm. Oo. Nogoikera abwo. Aro. Okoerora esauri mobwate? Ee, ng'iti tiga ng'erore. Ee, ee, inwe ninwe mobwate. Kabisa. Mbiche biere tiga ngotebi. Mbikwera pi. Mbiche biere naende nimbwate Mbikwera. boyfriend yane ere Bono. Nairobi. Agocha Ngotware. kondetera emakeup eria enene eria. Nonye Chiribu. twara sayi Eh, otanyebwati aye gase ng'ende naka gochera konyerigeria. 150. Kwanza Inki rende tindeti gochera nacha korigereria? gotest. Noroche Gotest ki? gotest Kwenda gose gochia no. genda mino aye. Tindi kwenda, tindi Nata kwenda. kogenda. Tindi kwenda nkai ko tiga Na- gonkuna, ah, nata tonkuna. kogenda mino. Tonkuna, Karua. tonkuna. Kora naki, eh? Bono isi ekere, egeita keria, Nkai ngochi. ntete korora omogongo, oende mino. Oo. Eh, genda Nachire mino. lakini tiga ngotebi iga, ogatwani na omoisi bosa takogokonya. Tiga ngote- Oborwaire akoire, Araria. mori takogokonya pi. Genda, Nimanyete genda, kila ki, genda inki rende mokonyane okogotwania. nere gocha. Inki Inche rende tware okogotware. ogatwani, Bono ogatwani. esi ekeire iga. Tokoigwa Genda noe- mino. noigwa agatiria etaku ng'a Nateba ogatwani. genda mino. Nachire, naende Onche buna kobua. nachire iga, eh, Ninche ng'i nochorere buna nkwepodoa. Kwanza Na inche tindi konya bado. gwepodoa, I am a natural beauty. So, Eh, koira buna nacha. genda buna gwacha sana. Ogatwani ogatwani togosoka buna ore iga Tindi ng'a gosoka tino nate ogatwani gochia okorwanerera. inki rende Soka mogotakerete. emekeup eye Genda. nikumbe ogatwani okogoro. Naote igenda gochia Genda aria. gochia aria naye irana irana yake Gochia makeup aria, onyore karasoka omogaka makwenda. omuya. Genda O- gochia oyo aria. oyo ekenyoro nere okoirorera ng'a ogatwani. Genda naye naye Ogatwani Nairobi. ki eke? Genda gochia aria. O- Ongokogenda gochia aria na ogatwani nagenda. obo genda ah. Tingonyara giga kabere. Ogontebia. Mino obere ororo pi. Iga iga tingorora. Naende nachire.